Hello, den Calpol, den antibiotique, den tyan-tyan, anga den stop tablet, fa a e go anga u? Un de moi, mi hopu taki un de moi. Mi tyari wan story, story, story important, story time, fu wan sama kon partager anga u, bika taki mi mag fu partager. Dan mi de wan dei te a Thais de, dan mi telefon e bali. A e bali, a e bali, a e bali te mi nái piki. A sama e seni message kon, a e taki: "Mevrouw Lutshon, piki mi baa, piki mi." Mi taki: "Boi, so lati mi mus piki." Mi taki: "Oké." Dan mi kon piki a telefon. Dan di mi kon piki a telefon, dan a sama de na a telefon, dan a taki: "Tanto, mi wani taki anga yu. A belangrijk gi mi, mi wani taki anga yu. Tanto, aliki mi baa." Dan mi taki: "Oké, taki go." Mi komoto a wooko weli weli, mi aliki. A sama e taki anga mi, a dame e taki anga mi. Dus a na dame, wan pikin meisje. Dan na wan meisje fu 17 jaar e tan a Saanan. Dan a meki contact anga mi bika a de a ini wan problemi ini. A taki a be e gwe wooko a wan frow. Dan di a e gwe wooko a wan frow, pe a go a wenki, dan a miti anga wan man. Wan gaangaan man di anga en kon e taki, den kon e app, e daai e lontu. En na wan meid di nái go a dansi, na soso go na en sikoo wooko, sikoo en pikin vakansi wooko, dan a de fi en. Anga a man, so den kon e taki, a man leti enke a e rassurer en taki, i sabi toch, a ná wan pikin boi a de anga en, a de anga wan man di abi fusutan. A so den kon e meki contact e taki anga denseefi, e daai e lontu te fu wan pisi. Useefi sabi, den de uman anga man fasi. Ma di den o de a uman anga a man fasi, dan a man taigi en taki: "Luku, go meki test gi mi, dan mi o meki fu mi gi yu." A meisje taki: "Oké." Ne a go meki test moo. A taki a á be go a man, ma ala fasi a man taigi en so, a o go meki. A go meki a test, a soli a man, a man seefi soli du fi en. Iseefi sabi, den kon didon anga denseefi. Ma di den kon didon anga denseefi, a so den e miti, a man abi en uman anga en libi, a meisje e go na en sikoo, a kon a osu, te a yuu doo fu den miti, den e go miti denseefi, daai e lontu. Ma na now dan a kon luku taki, a ini a waka di den waka 8 mun, dan wan mun di a á kon go a doo moo. Dan a ini a wan mun di a á kon go a doo moo, dan a go meki test, dan a si taki a de anga bee. A taigi a man taki a de anga bee bika a nái fii bun, a e siki, a e braka, ala den sowtu sani de kon e miti en. Dan di a meki wan test, dan a de anga bee. A man taki: "Ah, oké, problema á de, a pikin de a de welkom, mi wani wan pikin." A breiti, ma a man, a no man taigi den sama fi en ete taki a de anga bee, want na wan paspasi bee. Oké. Ma di a nái fii bun, dan wan mati fi en taigi en taki: "Luku no, mi o tyai yu go a wan datra, dan i go meki ala i examen, ala sani fi i, i fusutan, bika i de anga bee, mi o soli yu a pasi di i mu waka." A taki ne a go, a meki, a datra gi en den pampila, ala sani, a meki ala sani moi tyari kaba. Bakadati a datra bel en baka. A datra bel en taki a mu kon. Di a go miti a datra, dan a datra taigi en taki: "Ya, i de anga a bee ya tu, ma i abi wan taa problem." A akisi a datra taki: "San na a problem di mi abi?" Dan a datra taigi en taki: "I abi wan siki. I abi wan siki, i kisi, useefi sabi a gaansama siki de." A taki: "No, mi meki mi test, a man meki en test, dan mi á si fa mi o abi a siki, mi á man kisi a sida so." A datra taki: "Ya, i abi en." A taki a gei leki sani á bun gi en moo, a goontapu de wan hii taa model gi en, a á man biibi. A taki en bee e nyan mi, ala sani du en. A bel a man, a man kon miti en, den go a pe den gwenti go, den go sidon taki, a taki: "Luku a resultaat fu mi ya, a so a datra taigi mi, a so a datra taigi mi." A man lingeli en te taki noiti a abi siki. Fa a de ape noiti a abi siki. A taki: "Ma mi á go a ná wan taa man, na yu ontmaagd mi. Mi de anga bee na fi yu, ná wan taa man mi á go moo." A man taki a ná en kweti, efu a gi en siki a o gi en osu faya, en mma osu faya, a o kii en, a o du disi, a o du dati. A taki: "Tanto, na so a man e lingeli te a man tapu a doo a mi tapu, bran, a man gwe." Di a gwe, a luku ne en ana, a si taki a sani ya, nono. A abi wan dunsu SRD. We dan fa a man ya taki a ná en gi mi a siki ya. Peesi fu a go boon mi mma osu faya. Peesi fu a go du disi anga mi. Dan a ná wan taa sani, a ini a wan dunsu di mi abi ya tu. Taa sani á de fu mi du moo so. Mi o bai wan bata Gramoxone, dan mi o diingi, dan a sani kaba. A pe a de ape te, ne a mati fi en bel en. Di a mati fi en bel en, ne a mati fi en taki: "Luku, saka kon, mi anga yu mu miti." Ne a saka kon, ne a e taki anga en, dan a e lontu e taki anga en te. Dan a dei de a mati e luku wan live, mi de a live. Dan di mi de a live, ne a taki: Sa san, kon meki contact nanga a frow ya. Ye. Daarom a ini a live di mi ben de, wan sama ben e suku a nombu fu mi, namo fu mi kali a nombu fu mi, fu mi kali a nombu fu mi. Dan mi e si taki wan sama e insiste, omen sama de na a live, den e insiste mi mu kali a nombu fu mi. Dan di mi kon kali a nombu fu mi, dan a kon fasi en. Dan den suku fu kon meki contact nanga mi, ma a dei de mi no ben man piki. Want mi ben weli. Na a taa dei fi en fosi ne mi kon piki a telefon. Ne a kon taki nanga mi, dan a e lontu moni taki: Tanta, luku, wan dunsu e sali dede a mi ana, mi á sabi san fu du. Efu mi á feni wan sama fu taki nanga en, mi o du wan lawlaw sani. Mi taki: Yu sabi san? A kan de den data meki wan fowtu. Ma yu á mu teki booko ede. A wan dunsu e sali dede na ape. Pai a wagi, dan yu o kon doo Soolan. Di yu o doo na Albina, yu o taigi mi, sowan botoman o de ape, a o teki yu. A taki: Oké. Te di a kon doo na Albina, a lowe, a á taigi no wan sama fi en. Di a kon doo na Albina, a bel mi, mi meki wan botoman teki en, a kon a mi. Mi anga en taki en moi te a kaba, mi tyai en go a data, mi tyai en go a gaan data osu, mi expliquer den data moi te a kaba, den taki: Oké, den o holi en, den o meki ala den examen fi en, ala sani, dan den o bel mi baka mamanten. Di mamanten den bel mi, mi go miti en, den kali wan assistante sociale anga wan sama di e tolk gi en, u kon sidon, u taki moi te a kaba. Ma a dei de, mi taki anga en, mi taigi en taki: Luku, a ini a goontapu di u de nownow ya tu, no wani kii yuseefi fu a sani ape. Den data meki nyun peliki, nyun model de. A bun fa yu kon a data fuuku, fu den yeepi yu fu a pikin fi yu á mu kisi en. Yu fusutan? Èn yuseefi tu, fu a peliki bigin wooko a yu, fi yu á mu man gi taa sama en. Yu si, mi kon taki anga en, omdat bepaalde sama te den de a ini den sani ya ini, na taki mi taki anga den. Mi taki: Luku, ala a hii Soolan, yu denki taki na ala sama de negatief? No, a ná ala sama. Omen sama de a de positief, ma luku den e libi. Ná teki booko ede fu a sani de. Yu fusutan? Aliki san mi o go e taigi yu, èn aliki den data, èn solugu taki yu de gusontu, solugu taki a pikin di de a ini yu bee ini, a de gusontu. Ma a bosikopu di mi ben wani pasa gi den yonkuwan, na taki fitoow, u á mu e meki fitoow lawlaw fasi so. Fi yu anga wan sama e waka, meki yu anga a sama ape waka langa langa go na a data, yu puu yu buulu, a puu en buulu. Te u o go teki a resultat, u tu man go, taawan á mu go a baka, u tu man go, a teki a opo fi en, yu opo fi yu, u tu man leisi. Yu fusutan? Èn nownow a sani san e pasa anga den yonkuwan, u si a Pikachu sani di kon a modo, anga a sukru sani di kon a modo. Te u diingi en te, dan ala u fusutan dol san e pasa. Na soki u e soki, dyabuja, dyabuja, dyabuja. A pe yu bo kon anga denki taki no, meki mi weli wan kondon. Yu e kon feegete taki yu mu weli wan kondon, want yu de a ini a krasi ini, yu e libi a libi, yu ná e booko yu ede moo. Na a sani de meki nownow gaanse fu den yonkuuman, a siki teki peesi nownow ya. Dan mi wani taigi u baa, winsi u e tyala, winsi u e Pikachu, winsi u e sukru, u de anga u kondon. U no meki fitoow. Efu a sama yu anga en no waka samen go puu a buulu, u no meki fitoow. Den gaangaan manengee ya seefi tu. Yu o taki na a meisje, ye, saide a go teki gaan manengee. A pikinenge, a yonku meisje fusutan yonku ete. A gaangaan manengee sabi kele taki a abi a siki. A sabi en, ne a kon anga wan falisi test. Yu si? Omdat a ini a libi di u de nownow ya, sama, boi, a sama ya e puu mi a fuka ye, mi á wani go waka anga wan pikin boi. Yu denki taki a gaangaan manengee de o abi fitoow ne en. Trouwens na a leba ne en de ape. Den uman, u kobroiki u fusutan. Yu o go poli yu libi zomaar fu wan pruik. Yu o go poli yu libi zomaar fu wan iPhone. U kobroiki u fusutan. Mi e taki anga u, kobroiki u fusutan. Teki a sama, winsi a wan yonku boi enke yuseefi. Teki en, u go meki u test. Den boi, u lobi u man tu, bika u yonku, ma u kobroiki a sani di den e kali kondon. A e yeepi u fu a siki, a e yeepi kande yu á kaba fu meki pikin ete. Ma u e de ape, u e wani fii sani libilibi. San na a différence? Efu yu si taki yu pipi nyoni, teki wan pikin moo kondon, dan yu o fii a popoi. Efu yu si taki yu pipi bigi, ma a e basi den kondon, teki a wan di e go anga a tai, na ala model de, psatu wan, nyoni wan, deki wan, langa wan, a e fasi na a pipi fi yu, na a model di yu si taki fiti yu pipi, ne yu mu weli. Ma efu yu go weli wan gaan bigi wan, dan yu pipi fini, vanzelf di yu o go e go na a meter, a o go e meki floko, floko, floko. Ma te yu teki a wan di fiti yu, dan yu e si taki, ye, san a de ya, leti enke fa yu e go a ini a popoi libilibi, a so yu e fii en. U teki mi a ini lobi, èn lobi e go miti u te na ten. Soso lobi, a wan wenk ne mi ben kon gi u. Ciao, ciao.